Täna meil on siis 1. detsember, kell on 7:30 läbi, ma just ärkasin üles ja täna ma võtan siis teid kaasa väljasõidule. Tuleb väga tegus päev, seega püsige minuga ja nüüd ma hakkan siis hommikus sööma. Tere, minu nimi on Raffaello ja tänase vlogi küsimus on, arvake ära, kui vana ma olen. Kõigi õigesti vastanute vahel. Läheb loosi üks jalutuskäik minuga siin samas diivani peal. Amik! Hea üleval ikka! Ja kes siis veel ei teadnud, tegelikult elab nüüd keeltreppi MTÜ juhatus, siis see on Lehtmetsa korteris. Ja siis ma ikka seletan, panen ja striidesse ja siis juba tegudele. No nii, vägagi talvine tunne on siin väljas, kuigi ma ei tea, kas peale seda väljasõitu veel lumi on maas, aga väga mõnus feeling on praegu. Aga nüüd juba siis minekut. No nii, jõudsime siia suitsu tallu ja siis suur aitäh Androsele transporti. Ja nüüd siis lähme selle ägeda rekaga Tallinnasse algul tagasi ja võtame sealt siis esimesed jupid ja siis juba Pärnusse. Koleba! Nüüd päris aus olema ei ole kunagi rekas niimoodi olnud, nii et tuleb väga esmakordne kogemus. Ja meie tänane teine juht on siis Valeri, kellega ma just tutvusin. Soovige edu, tuleb päris. No nii, kell on 9, Tallinnas on tipptund ja tundub, et mõni ei sõidab ikka veel suverõhvidega, nii et oodame, et küsime graafikus ikka. No nii, jõudsime puumarketisse ja lähme võtame esimese laadungi peale, nii et kõik on ametlik. No nii, saime puidu ilusti peale ja nüüd järgmine stop ongi siis Pärnu juba. Ja mis me ingelde on? Eks me paime ikka käsitse peale need prussid. Aga nüüd siis suve pealinna. No nii, kell on 10 läbi. Teeme kiire kohvi peatuse siin Feebis ja siis kihutame edasi. No nii, kohvid otsalt reisil, nüüd on mega hea olla ja ma olen nii valmis vlogimiseks. No nii, Valeri tegi suitsu ära, ma tegin väiks lihtsalt värskõhu pausi. Ja vaadake seda autot, no kas pole mitte kaunis. No nii, kontor minuga kaasas ja siis praegu panen üles meie Montblanki reklaamiklippi. Loon, et olete juba seda näinud ja likei meile pannud ning teie abiga me saame siis Montblanki tippu. Aga nüüd veel umbes tunnike sõitu ja siis lähme veel asju peale. Meile, et no nii, töömehe tajavad oma töömehe juttu. Oleme vist pool teed juba läbinud ja siis ma ei tea, võibolla teeks väiks powernappi või siis lihtsalt naudiks kaunist lumist Eestimaad. No nii, meil restoraal andis siis BMX-ide kaitsmed. Ja kiivrid. Ja kiivrid, thanks mees. Asjad on juba auto peal, nii et näeme järgmisesse punkti. Pärnu Raba ujulas, mis varsti on juba skatepark, käisin sees vaatamas ülikõva. Kõiks me teile veel eelvaadet teha ei saa, aga ma arvan, et detsembri teisesel poolel me juba lähme keeltreppi meeskonnaga sinna sõitma. Park näeb üli hea välja, aga lihtsalt ei tohi veel avaldada seda ilusat vaata välja, mis sealt avaldus. Aga nüüd viskame vineerid peale ja siis vaatame, kuhu elu meid edasi viib. Vineerid said ilusti peale pandud, aitäh siis Rasmusele. Ja ta läheb toob siis ülevalt meile need joonised, et kuidas pusle siis lõpuks kokku panna seal Kehras. Nii et tõmbame natuke hinge ja siis sõidame eludega edasi. Järgmine pissipeatus siis poolel teel pealinna ja kerge uni on juba peal, sest me ei ole ärgenud ärkama nii vara. Nii et võibolla jälle väike powernap ja siis nagu teleporteerumegi. Saime ametlikult paperid kätte, ajame auto ette, viskame värgi peale ja siis juba saame minna maha laadima Kehrasse. Ja siis tuleb vähe põnevama, siis saame veits tegutseda, leiame mõned assistendid ja siis saame rohkem suhelda, sest praegu on nii palju toimetamist. Viimane laadung peal ja nüüd siis lõpuks Kehra poole. What a day! Thank you.
jõudsime siis siia Kehraite ja meil on juba tublid abilised siin kõik valvel. Superhero Ilgar, superhero Inga ja üks vend juba kadus ära. Töö käib juba vesi käes. Nagu näha, siis Aita on uuendatud korralikult ja uuendusi tuleb aina juurde. Aga nüüd paneme kaamera kuskile seisma ja teeme jälle kätega tööd. Hakkab saama. Paar tükki veel vaja ainult ära panna ja siis ongi Nädi! Saik! Saik! No, mitu prussi on? 56 prussi on! Nagu näha, siis on siin meeletud tavaari. Siia tuleb mini rent, tuleb hops. Tulegi täpselt siia. Nii et te võite silmad lahti hoida, vastu tulevad ehitamise episoodid. Mis me veel tuli? Me tuli BMX-e siia. Kehras sünnivad uued BMX-staarid, uued Bert Ribulid ja Talis Viirpalud ja kiivrid ka, et siis keegi ennast sama lolliksi kukku kui... ma ei tea, kes sa võite ise sinna nime panna. Aga muud ei olegi, nüüd hakkab saama. Nüüd lähme otse spordikasse ja nüüd mina täna tõutsisin seal päeval ja lähme vaatame, millega ma hakkama sain ja millega ma veel hakkama saame. Nii et stay tuned ja muidugi endale võtme süüa ka midagi, kõht on juba ligi. Ehk siis ühesõnaga, ma prussisin ringi, Ilgar ühendas juhtmeet, et vaatame, mis ta tegi. Ja siis shout out ka Ingale. Mis toimub? Ei tea. Mina ei tea midagi. Äväelik tüdruk palun. Aga sa tead? Aga sa tead, mis toimub? Ja kui keegi on varem minirämp peitanud ja tahab meil appi tulla, siis 5656prussi.ee. Ja nagu te näete, ei ole lumi mitte kuhugi kadunud, aga ma arvan, et võibolla päev 2-3 makse kestab siin. Aga loodame, et jõulud tulevad vähemalt valged. Praegu on igastajas veel ilus, jah? Praegu on ilus, jah, nautige. Tahaks kana pastat. Paagia! Eskeri! Kas teie juba teate, kuidas sinep on tagurupidi? Kui teate, siis kirjutage video alla. Loosime välja ühe sinepe omsu. Saime kanapasta endale sisse antud ja oleme nüüd siin siis Kehra spordikeskuses. Ja vaatame siis, millega me oleme siin tegelenud ja millega me hakkame tegelema veel. Siin see valguskahur vähemalt, mis kaalub päris korralikult. Ja nüüd me peame seal kuidagi statiivi otsa saama. Heavy baller! Ballin, ballin, ballin! Ballin, nagu te näete, triits. Tässä punnis juba. Ja kyllä on tore, kun on assistent ka lõpuks, siis saab vlogida ja töötää samalla ajalla. This laser razor. Laser blazer, azer by gazer, the taser, the phaser, the wazer. Kell on meil juba 18.49 ja toimetamised siin spordikas alles hakkavad. Meil kohe jõuab siis ka Stefan Ojasoo siia, kes meil on siis DJ, mina olen teadvustaja, operaator nagu ikka ja siis Ilgar on valgustaja ning meie teha jääb siis see Eesti karika võistluse show osa. Me panimegi Ilgar või päeval siin kõllid juba taha ja nüüd me paneme valguse paika, suitsumasinad, värgid, särgid ja siis läheb nagu testimiseks. Nii et kes seda teab, kaua siin läheb, võibolla läheb kaua, võibolla läheb vähe. Eks paistab, püsige meiega ja varsti teeme siis test runni seega. Jaks kui plaisid! Väga, töötab! Töötab! Ja meile saabus ka siis kohalik DJ Superstar, kes no tegelikult kohalik ei ole, aga nüüd on kohalik. Ja täna tema siis valmistab ette homseks ja ülehomseks. What's that? Intense music. Ja meil on siin DJ-le ka siis Eesti suurim DJ-pult. Nüüd installeerime tarkvara ja siis ajame need kettad soojaks. Klubid alla järgid särgid. Tüüb selle keeltrepi teebiga, aga mõtlesime, et enne läheks kõik siusaalist ära, kui me juba listi saame. Trendi ehtud, kui tahaksite näha jõusaali videosi, siis kirjutage alla, mis lihaseid, mis harjutusi, mis trenni, kus, kui palju see jõusaal on meie pärast. Aga nüüd tööle. Hälst kuljest pidu on! No nii, teo peaga valmis ja rapas, teie ees on Eesti parim DJ, kas olete valmis? Eesti parim DJ!
No nii, testid on testitud, saal on pime, valgus töötas, disko töötas, kõik töötas, 10 minutit poeni, teeme vähe kiiremad sammud ja pikemad juttu polegi, kui kohtume võibolla stuudios või kuskil. Ma tuulen Pämmiga! Shout out to Risto Augas, Pämmi owner, et valid samaks, kui suundage neid. Oi! No nii, see oli 1. detsember, me tegime päris palju ja meid homme ees ootab Eesti karika võistlus, seega me peaks nüüd kotid pakima ja minema koju magama, seega taas kord, aitäh, et vaatasite, mul vaikselt juba silmad vaibud kissi, seega peaks minema ruttu magama, ja. Kiire magama, pange like'iga, kui te tahate saada rohkem videosi, joo!